Meskla den un forma sabí. Un orador a pidi un grupo pa bisa kuantu amigu no kristian nan tabatin. Un hòmber patras den e sala a lanta para i den un forma triunfante a proklamá, Mi ta orguyoso di bisa ningun! E hòmber ei por tabata kemene bon, pero su palabranan a bisa hopi tokante ki tipo di lus na e mundu e tabata. Mateo sinku diestres, Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko e lo wòrdu hasi salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Pero e salu aki por pèrdè su sabor. Un komersiante na Sidon a warda hopi salu den mangasina ku un flur di tera. Pasobra e salu tabata den kontakto dirèkt ku e tera, e a pèrdè su sabor. E salu aki a ser tirá afó i usá pa traha kamindanan. Di e mesun manera, nos mester ta kuidadoso ora nos ta meskla ku e mundu. Nos ta laga e mundu hòrta nos di nos sabor úniko? Nos balornan ta meskos ku esun di mundu? Kiko nos por siña dor di e storia aki tokante kon pa nos meskla ku e mundu? Génesis diestres, sinku te ku diestres, diesnuebe, diesdos te ku bintiseis, Nahum bintisinku, un te ku tres, Promé Juan dos dieseis. Awor Lòt, kende a bai ku Abraham, tambe tabata tin karné, baka i tènt, i e tera no tabata sufisiente pa nan keda biba huntu, pasobra nan propiedatnan tabata asina tantu ku nan no por a keda huntu. I tabatin pleitu entre e wardadónan di Abraham su bestianan i e wardadónan di Lòt su bestianan. Awor, den e tempu ei, e kanaeonan I e filisteonan tabata biba den e tera. E ora ei Abraham a bisa Lòt, Por fabor, separá bo mes for di mi. Si ta pa man robes, ami ta bai pa man drechi, òf si ta man drechi, ami ta bai pa man robes. I Lòt a hinsa kara i a mira henter e vaye di Jordan, ku esaki tabatin hopi awa tur kaminda promé ku señor a destruí Sodoma i Gomora. Manera e hòfi di señor, manera e tera di Egipto den direkshon di Soar. P'esei Lòt a skohe pa su mes henter e vaye di Jordan, i Lòt a biaha bai pariba, asina nan a separá for di otro. Abraham a keda biba den e tera di Kanan, miéntras Lòt a keda biba den e statnan di e vaye i a bai pone su tèntnan te na Sodoma. Awor e hòmbernan di Sodoma tabata masha malbado mes i pekadónan kontra Señor. Génesis diesnuebe diesdos E ora ei e hòmbernan a bisa Lòt, Ken mas tin aki? Yerno, bo yu hòmber, bo yu muhé i ken bo tin den e stat? Saka nan for di e lugá aki, komo ku nos ta bai destruí e lugá aki. Pasobra nan klamor a bira asina duru dilanti di Señor, ku Señor a manda nos pa destruié. Anto Lòt a sali bai i a papia ku su yernonan ku tabata bai kasa ku su yu muhénan, i a bisa, Lanta, sali for di e lugá aki, pasobra Señor ta bai destruí e stat. Ma pa su yernonan tabata parse ku ta chansa e tabata chansa. I ora dia tabata habri, e angelnan a insistí serka Lòt, bisando, Lanta, tuma bo esposo i bo dos yu muhénan ku ta aki, pa boso no peresé den e kastigu di e stat. Ma Lòt a tarda, p'esei e hòmbernan a gara man di su esposa i man di su dos yu muhénan, pasobra e kompashon di señor tabata riba dje, i nan a hib'é pafó i a pon'é pafó di e stat. I a sosodé ku ora nan a hiba nan pafó, Un di nan a bisa, Hui pa bo salba bo bida, no wak patras, ni keda para ningun kaminda den e vaye. Hui bai na e serunan pa bo no peresé. Ma Lòt a bisa nan, Ai nò, mi señor, awor mira, bo sirbidó a haña grasia den bo bista, i bo a engrandesé bo miserikòrdia ku bo a mustra na mi dor di salba mi bida. Ma mi no por hui bai na e serunan, pa e kalamidat no alkansá mi i mi muri. Awor mira, e stat aki ta basta serka pa mi hui bai ayanan, i e ta chikitu. Por fabor, laga mi hui bai ayanan, pa mi bida wòrdu salbá. I el a bis'é, Mira, mi ta konsebé bo e súplika aki tambe, pa no destruí e stat ku abo a papia di dje. Hasi lié, hui bai ayanan, komo mi no por hasi nada promé ku bo yega ayanan. P'esei nan a yama e stat Soar. Solo a sali kaba riba e tera i Lòt a yega Soar. E ora ei Señor a laga yobe riba Sodoma i Gomora swafel i kandela di Señor for di shelu. El a destruí e stat ei, henter e vaye, tur e habitantenan di e stat i tur loke tabata krese riba e tera. Ma esposa di Lòt, kende tabata kana su tras, a drai wak patras i el a bira un pilá di salu. Nahum 25, un Miéntras ku Israel tabata keda na Sitem, e pueblo a kuminsá kometé fornikashonnan ku e yu muhénan di Moab, pasobra nan a invitá e pueblo na sakrifisionan di nan diosnan, i e pueblo a kome i a bùig te na suela dilanti nan diosnan. Asina Israel a uni nan mes ku Baal di Pior, i señor tabata rabiá ku Israel. E ehèmpel bíbliko aki ta ilustrá e nesesidatnan prudensia Ora di meskla ku hende ku ta biba pa medio di balornan mundano menshoná den Promé Juan dos dieseis, pasobra tur loke ku tin den mundu, e deseo di karni i e deseo di wowo i e orguyonan di bida, no ta bini di e Tata, sino di e mundu. Nos ta gañando nos mes ku nos mester pensa ku nos no mester usa prudensia òf ku no tin peliger di keda gará den e prinsipionan kaí di e mundu. Na e mesun momentu, ki bon nos ta hasi ta pa otronan si nos skonde nos mes for di e otronan pa asina nos no ser impaktá negativamente dor di nan maneranan. Awor, nota e konseho balansá aki. Awor, kristiannan profesá mester nenga di asosiá ku esnan no kombertí i purba di no tin komunikashon ku nan? No, nan mester ta huntu ku nan den e mundu, ma no di e mundu, ma no tuma parti den nan kamindanan, pa nan no ser impreshoná dor di nan, pa nan no tin un kurason habrí pa nan kustumbernan i práktikanan. Nan asosiashonnan mester ta pa propósitonan di hala otro na Kristu. Ellen G. White, Select of Message, tomo tres, página 231. Kuantu amigu no kristian bo tin? Kiko ta naturalesa di boso relashon? Ken ta influensiá ken mas, abo nan òf nan abo?